Un air de repos, chapitre 4, octobre, début novembre. Un air de repos, hors du temps, pendant la guerre, des devoirs de mémoire. J'émerge un vendredi, une semaine après la fin de l'expo et l'explosion du concert éphémère en impro. J'ai le synthé qui tourne encore en boucle dans une partie renfermée du cerveau. C'est l'heure d'aller prendre l'air. Quelques jours dans une maison, dans un salon, les fenêtres ouvertes. Avec Clovis, on se pose, on parle, on passe du coq à l'âne, on suit la rivière jusqu'aux frontières du domaine. On pose les questions, on perce les mystères qui étouffent l'âme. Des jours, des soirs dépassent les murs du retranchement. Séminaire d'artistes, résidence sans toucher la matière, on défriche au présent les élans du passé, les élans pour demain. En musique, en peinture, les chemins pour chacun et tout ce qu'on peut faire en commun. C'est juste un peu de hauteur avant de replonger dans le quotidien des créations hors du temps, jongler les baguettes, les mains colorées, les guitares et les mots des tunnels infinis. À l'aveugle, mais l'on sait qu'au fond, depuis ces quelques jours dans la maison, depuis l'air de repos et ses réponses, que l'on est dans la bonne direction. La tempête arrive par l'ouest. On a encore un peu de temps avant la vague. Ce matin, je regarde les feuilles, les plantes, les brins d'herbe vibrer la marée, des courants d'air, des souffles de plus en plus forts. Un oiseau caché bat des ailes et frétille la feuille du palmier. Tous ces sons font le silence avant le retour à la ville. Peut-être aujourd'hui, peut-être demain. Méditation, disparition. Tous mes corps se décalent, on se mélange au spectre des couleurs locales. Pourquoi peindre, écrire, quand on est si bien ? Peut-être pour appuyer la présence, parler d'amour, poser des fenêtres un peu partout qui s'ouvrent, laisser passer le souffle clair d'un air de repos. D'un coup, se décompresse le cerveau. Ne rien faire, ça me berce dans le jardin, sans attache. Se détendre à l'infini, laisser passer la lumière dans les articulations, ça aide à danser, accompagner le ballet de la vie. Je sens l'éclaircie avant la vague, je sens l'éclaircie, l'île sacrée où s'en aller. Le vent se lève, me nettoie les écoutilles, je me resserre un café, j'entends la ville se rapprocher. On rentre sous la pluie, en bagnole, silencieux, sur la route dégagée, sensible au ciel au-delà des nuages gris. J'arrive chez moi un mercredi, Périnée en rire entre samedi. Je m'allonge en étoile dans le lit, pas un bruit. La nuit me traverse, le matin me rassemble. Je retrouve l'atelier comme on se connaît. La tempête passe par là, la fenêtre s'emballe sans claquer. Je travaille 2 fonds blancs sur toile. Je reprends la danse des Indiens et replonge dans les carnets, réapprivoiser l'aquarelle dans les grammages du papier. Les premiers jets, les 10, les 50, les innombrables premiers jets, doucereux, trop brouillons, hésitants, désincarnés. C'est pour chauffer le moteur, s'étirer, épuiser les pensées, que la tête atterrisse en douceur sur le corps accueillant. Que les deux ne fassent qu'un dans l'élan du vivant. C'est le temps du labeur. Retirer les couches et les filtres un à un. Labourer la terre qu'elle respire. L'arroser de silence en douceur, patiemment. Voir si ça prend, si ça me prend, si ça me lève. Sinon, recommencer. Continuer jusqu'à maintenant. Ce lendemain qui chante quand tout est là.